Крымда канунсу сурете якаланган Украин лернен вазиеты себе Украина тыш и шлерна ось кесен кес назарлығыны зарлагана бульдардам. дорт аскерна азат эт мегеве якаланган ларгани сбетен канунсу сурухи тешкирюв лерна Тыш и шлерна зерлиганде бульдаргена на айында на ябарь айенда мечбури рухи ташкерюв, Вадим Сирук, Муслим Алиев, Рифат Алимов, Арсен Джипаров, Ганис Бетен Башланда. Аны террористик әрекетлерінің әтувынды қыбатлайлар бе қырымда бір ярым ел әвелісі яқаладылар. Украина түш ішлерін әзірлігі Русиядан қанунсуз әрекетлеріні тоқтатмақ бе рейнелеріні азат әтмеге талап әті.